Oshipundi eshi nokwasho ndeika ashike ha. Kaushimwe otashi ningi nale. Oh. O iyalo aye otuli moprograma omunyasha nefimbo lopaife oradio channel 7 oshiwambo omunyasha nomupwilikini nandi ku pofife monguloshi ei yonena onguloshi yaxuuninwa yomudo 2021 nandi ku tokelife medina lomwene wetu Jesus Kristus. Omanga inatu ya komesho nopologalama yetweni, vanyasha nosho ovapwilikini, natu ilikaneni. Tangi Tate Kalunga womeulu ohamba yeehamba, tango ave hambelelwa omolwefilonghenda loye linene. Tate natango ofye ava twa holoka koshipala shoye nomitima detu di yadi oulunde. Tate kosha omitima detu, opo di yele, di ye modula ipe di nombili, di ye modula ipe di nohole, omitima da koshoka, omitima tadi ku hafifa, Tate Kalunga Omushiti wetu. Tate ohatu indile vali Mhepo Muyapuki e tu wilike noku tu kwatela komesho, Ye e tu dimbulukife noku tu longa osho we shi tu lombwela, ngaashi we shi popya membo lEvaengeli paJohannes ekapiteli etimulongo netine, ovelishe 26. Omwene tu fila onghenda Tate Kalunga ketu. Ohatu tuvikile ostudio ei noprograma ei koshi yohonde yaJesus Kristus. Medina laJesus twa indila ngaha. Amen. Omunyasha nomupwilikini woradio Channel 7 otu li yo live ko Facebook yetu Channel 7 Oshiwambo Radio. Oto dulu okukala wetu mona ko Facebook ako ndee hatu endeleni pamwe. Iyalo, nyasha nomupwilikini oshikando sha dja ko ile nditye etitano la dja ko, fiku lokrismesa osha kala, otwa popile kombinga yokrismesa mokwa li twa fatulula kutya okrismesa oshivilo osho hashi danwa kudimbuluka edalo lomukulili. Twa li twa popya kutya okrismesa kai shi etyapulo loulunde, ndee okrismesa oshivilo sha pumbwa okudanwa momukalo tau fimanekifa edina laTate Kalunga. Nena nee, otu li mefiku laxuuninwa kodula, odula ei yomudo 2021. Mefiku eli lonena eli, otwa pumbwa nee okulininipika koshipala shaTate Kalunga, ndee hatu pandula ewiliko laye eshi e tu wilika, eshi e tu kwatela komesho momukokomoko wodula ei 2021. Natu panduleni efilonghenda laye eli li li pufye fiyo onena, shaashi eshi twa fika fiyo opapa, hasheeshi nande twa longa ouwa, ndee okefilonghenda laye alike. Naashi nee tu li mefiku laxuuninwa komudo nena ngaha, oshipalanyole shetu shonena ohatu ka popya kombinga otashi ti kutya nyasha omudo 2022 nau kale omudo wokutonda oulunde. Osho oshipalanyole tu na nena osho kutya omunyasha omudo 2021 kutya omudo 2022 nau kale omudo wokutonda oulunde. Omunyasha nomupwilikini natu hovele ngaha. Tete natu fatulule oshitya oulunde. Oulunde oshike naanaa hano? Oulunde oo okulonga oshilonga keshe shii ile nditye okulihumbata omaliumbato keshe mai nokuninga oshinima keshe shi li omhinge nehalo laTate Kalunga. Keshe ngoo nee momukalo ou to shi ningi, ngee pamwe omokupopya, ngee pamwe omokweenda, ngee pamwe omokulinyenga kwoye, keshe tuu omalinyengo oo inaa wapala koshipala shaTate Kalunga, to linyenge mo. Nyasha nomupwilikini eshi nee tuli pexulilo elela lomudo apa, ku na ashike eevili dinini elela tuye momudo mukwao, Nyasha nandi ku lombwele ngaha kutya otu li pomafimbo madjuu, omafimbo oo a pumbwa elidilululo lashili. Efimbo eli tu li paife eli, efimbo la piyaana. Efimbo li yadi omaupyakadi. Apa tashi pula omunyasha ile nokuli nditye omupwilikini keshe u kale wa wapaleka ondjila yoye, tashi pula ovashitwa vaTate Kalunga va kale va yeleka oilonga yavo oyo va kala tava ende muyo, oilonga oyo ya kaka, ndele tava shikula Tate Kalunga. Onyasha apo onda hala ndi ku lombwele kutya nyasha efa nee efimbo ola pwa po. Nyasha kanyatuluka kwaayo wa kala wa kanyatela kuyo. Nena ohandi ku kunghilile opo u kukume owii. Ngaashi naanaa omuyapostoli Paulus e tu lombwela mepistoli lotete la shangelwa Ovatessaloniki, ekapiteli etitano, ovelishe onimilongo 22, ta ti, Kukumeni ashishe sha nyika owii. Amen. Apa omuyapostoli Paulus ote tu londwele ye ote tu lombwele shaashi oku shi shi nawa nokwe shi didilika naanaa kutya okukala omunhu to longo owii ino kukuma owii, eshi okwe shi koneka naanaa kutya ohashi teya po ile nditye ohashi nyono po oukwamhepo pokati komunhu nomushiti waye, hashi nyono po ekwatafano pokati komunhu naTate Kalunga kupitila ashike mowii. Fye nee ongovanyasha, eshi nee tu li ngaha opo nee tu henuke owii, vanyasha otwa pumbwa ashike okweefa osho shii, tu angale osho tashi tu etele oshiponga, nyasha livangeka kweenda mondjila oyo tai ku kanifa, ondjila oyo ya yukifa koheli, ondjila oyo ii wa shikula oyo otai kanifa exupifo loye. Ovanyasha vopaife otwa kukutila oulunde. Twe lininga ashike Farao wopefimbo eli. Otwa kukutika omitima detu, ihatu yavala Tate Kalunga. Ovanyasha vonena inatu hala okupukululwa. Otu wete nee vati she, keshe eshi hatu ningi vati oshi li mondjila shaashi vati otu udite ko, shaashi vati otwa longwa. Ovanyasha vonena omitima davo odi yadi oukolokoshi. Ashike natu shiiveni ngoo kutya Tate Kalunga oku wete osho ame handi ningi, Tate Kalunga oku wete osho ove to ningi, ngaashi naanaa membo lOmayeletumbulo ekapiteli etimulongo netitano ovelishe onhinhatu ondjovo tai ti, Omesho Omwene e li apeshe, ndele ta tale nokudidilika ava vawa naava vai. Amen. Onyasha nokuli ile nditye ovanyasha vefimbo lopaife inava hala ike okulombwelwa eshi shi li mondjila, ndee ova hala ike okumbwengwa. Omunyasha wonena ngeenge okwa udifilwa oshili mongeleka oha di mo omilungu di li komayulu. Umwe nokuli ota di mo neudifo inali pwa shaashi vati olile lo vati ola kwata efimbo. Nokuli ngeenge eudifo eli oli li koradio, vamwe vomovanyasha ohava dimi ko va teelela kuuye eengalo, kuuye eemusika. Nyasha pwilikina ndi ku lombwele. Ngeenge ove umwe womwaava hava di mongeleka va ngunya, ame ohandi ti, ove ino ngunyina nande omuudifi, ndele ove owa ngunyina exupifo loye. Ngeenge ove ho pate koradio ho shendjele ile nditye ho lundululile kochanel ei i na eengalo, ei i na eemusika, apa ohandi ti, ove ino pata oradio, ndele ove owa pata omivelo doye, omu u na okupitila okuya mouhamba waTate Kalunga. Nefiku nee mbela eshi tali ka fika, oto ka tya mbela ngahelipi? Oto ka ninga ashike ombedi yonaukelo. Iyalo, aaye, okwali twa pwilikina manga kokaimbilo omunyasha noshoyo omupwilikini taku ti oto ka tya ngahelipi? Hm? Efimbo we lihepeka oto ka tya ngahelipi ngeenge ove mboli ino idilulula natango oto mwenyo ashike moulunde? Efiku olo mbela oto ka tya ngahelipi? Efiku olo laxuuninwa. Katu shi twaaku, sho otu va enda. Onghee nee kutya Nyasha nomupwilikini oo opo toya poradio paife, otu li mopolograma Onyasha nefimbo lopaife, oyo i li mekwatelo komesho laOlivia Ndapewoshali Mukongo. Nonda ti kutya oshipalanyole shetu shonena otashi ti kutya Nyasha omudo 2022. Nau kale omudo woku wokutonda oulunde. Ohatu twikile. Apa nandi ku yelifile nyasha kutya ove ngeenge ove umwe womwaava hava handuka va udifilwa oshili, osho otashi ulike kutya mboli ove natango u li kokule naTate Kalunga. Fiyo opapa, ove natango mboli ku shi kaana kaTate Kalunga, ndee ove omushitwa ashike waTate Kalunga. Shaashi okaana kaTate Kalunga ohaka pwiikine eendjovo daye, ndee take di tambula, ndee ko take di diinine, ndee take di wanifa. Ofimbo omushitwa waTate Kalunga oha pwilikine eendjovo daTate Kalunga, ndee te di tambula, ndee shaashi ye omushitwa ashike waTate Kalunga ndee keshi okaana kaTate Kalunga, eendjovo edi ihe di diinine, eendjovo edi ihe di wanifa po. Ongaashi Ombibeli ye tu londwela naanaa membo laJakob, Jakob ekapiteli lotete ovelishe 22, ondjovo tai ti, Kaleni hano ovawanifi veendjovo hava pwiliki, kaleni hano ovawanifi veendjovo, hava pwilikini vongaho nokulifufya munye vene. Amen. Sha yela kutya apa Ombibeli otai tu lombwele kutya natu kale ovawanifi veendjovo ndele haku pwilikina ashike. Shimha ashike omunhu to pwilikine ndele okudja po omunhu eendjovo ito di tula moilonga, owaile komambo ndele ove komambo kuna ashike eshi wa dja ko nasha, eendjovo owedi uda, owedi udifilwa ndele ove ito di tula moilonga. Osho otashi ulike nee kutya ove kushi okaana kaTate Kalunga ndele ove omushitwa ashike waTate Kalunga. Apa ondjovo yetu kumaida nyasha taku ti tu kale ovawanifi vomishangwa. Opo tu kale ovanhu vawa, ovanyasha vawa, hatu dulika kehalo laTate Kalunga. Nyasha mukwetu mbela fye nave odula ei ya finda ayo ohatu ka longa shike? Nyasha omudo omudo ou twauka ou, omudo ou hatu konghola paife eshi ngaha ngeenge 12 wa denge, omudo ou nau kale omudo welidilululo, omudo welongelokalunga moshili ndee nomomhepo. Ovanyasha vefimbo lopaife ohava kendabala ashike okushikula eshi shihena shilonga, tava longo ashike oinima ei tai pandika kovanhu vakwao, vo tava pengifa ouyuki waTate Kalunga. Nyasha fiyo onaini mbela wa hokwa oilonga yombelela? Fiyo onaini mbela to mwenya moulunde? Nyasha fiyo onaini mbela u li to ende u li moluhondelo? Nyasha onaini to efa noto tondo uulunde? Onaini to tondo uukolwe? Onaini to hanyene okahalu oko ke ku pika ko? Mukwetu onaini mbela to linipimo meke laSatana? Nyasha fikama yela, fiya po aishe ii, ndee to hovele okulonga eshi shi li mondjila. Nyashi indo onhapo oluhaelo, u kale wa yela. Faduka po oukolwe, lipupula omalwaambo u kale wa koshoka. Nyasha, efa, lidula oikutu ya kaka youlunde, ndee to djala oikutu ya yela youkoshoki. Iikutu oyo youyuki. Nyasha omudo 2022 nau kale omudo welunduluko. Nyasha hovela okukosha omutima waye paife ngaha, uye modula ipe wa lunduluka. Nyasha odula ei twa finda ei, nai kale odula oyo ovanhu tava ka kala ve ku kumwa, ovanhu ve ku limbililwa omolwoilonga yoye ei to longo iwa. Nyasha omapukululo aeshe wa kala nokupukululwa momukokomoko womudo 2021 a shangwa u tale pokambapila ndee ove to a tula moilonga opo ike odula tai ya ove u kale omunyasha e na elandulafano. Oilonga yoye yomudo ou twa finda ou i yandja meke lOmwene. Ngaashi naana ondjovo ye tu lombwela membo lOmayeletumbulo ekapiteli etimulongo netihamano ovelishe onhinhatu, ondjovo tai ti, Oilonga yoye i yandja kOmwene, opo nee eemhangela doye otadi ka wanifwa. Amen. Etwomukumo lange ole li apa kutya nyasha kufa onghatu ipe nena paife ngaha, omudo mupe nou ku lundulule, naave u ninge omunhu mupe. Likwatelela muJesus, likololela mefilonghenda laTate Kalunga, naaishe otai kala nawa monghalamwenyo yoye. Modula ei yomongula ei, nyasha kufa etokolo liwa, etokolo lomondjila. Ngeenge ove eshi uya opo u li po ho nu omalodu, nyasha efa oikolwifa, otai, kei na eshi tai ku tungu, ndee otai ku teya po. Ngeenge ove uya opo ndee oto mwenya molwaambo, nyasha efa olwaambo, otali ku mane po ashike, kali na apa tali ku twala. Ngeenge ove oto ende monghalo youpote, nyasha efa oupote, oupote itau ku kwafa sha. Nongeenge ove eshi u li opo oto xupu moluhondelo, nyasha efa oluhondelo, otali ku shundula. Nongeenge ou hole eeningo, nyasha fiya po onghalo yeeningo, efa eeningo, otadi ku etele oshiponga. Nyasha likaleka omutumba ave mwene, ndee to likonaakona, ndee to tale eshi tashi ku undulile kokule naTate Kalunga kutya oshike, Ove u shi pukulule, ndee to ehene peemhadi daye, to ya popepi naye, ye naye ta ehene popepi naave. Ngaashi naanaa twe shi lombwelwa mEpistoli laJakob, ekapiteli etine, ovelishe onhihetatu ya A. Ondjovo tai ti, Eheneni kuKalunga, opo nee Ye ta ehene kunye. Amen. Ondjovo ei otai tu ulikile kutya mboli ngeenge otwa kala kokule naTate Kalunga, naye ota kala kokule nafye, nongeenge otwe ya popepi naye, naye ote ya popepi nafye. Omunyasha, onde ku lombwela petetekelo penya kutya otu li yo live on Channel 7 Facebook. Ngeenge pamwe ku li poradio ile pamwe oradio otai waawamo, oto dulu okukala wa ya komalungula noto dulu okukala wa endela pamwe nashe we tu landula mopologalama yetu ei yomunyasha neyefimbo lopaife, opologalama yetu ei yaxuuninwa komudo 2021. Onghee hano munyasha mukwetu, dja konima yomakuma kouyooko. Ila mouyelele, dja momilaulu omo, ila popepi naTate Kalunga. Dja monghalo yokukwatela ovanhu eenghone, ndee to dimine po. Efa ehandu olo li lula le ku lambalala alo, ndee to kala u na ombili. Efa outondwe oo to mwenya muo, ndee to kala u na ohole, ohole yomuKalunga. Nyasha efa nee, efimbo ola pwa po, omudo 2022, tonda oulunde. Nyasha lundulula onghalo yoye. Nyasha likulika, dja monghalo oyo u li mo, monghalo oyo wa lambalala yo, onghalo oyo ya nyika ounona oyo. Omunyasha womumati u li keedula 40, ndee fiyo onena ino hombola, owa teelela shike? U na ounona va mana nale nomatilika, ndee fiyo onena ou li meumbo laxo, fiyo onena oho di meumbo laxokulu, owa teelela shike munyasha? Owa teelela okaana koye ke uye ke ku lombwele ohango, take ku lombwelele meumbo laxokulu ile meumbo laxo nanyoko. Owa teelela kulila ohango yokaana koye meumbo lamukweni, to tomene okaana koye ongobe tai di koshiunda shamukweni. Nyasha kala wa kotoka, nyasha lungama, nyasha fikama, nyasha dja mo monghalo oyo youkwaita oyo, dja mo moupofi omo, nyasha kula. Fimbo ino tilifa ovanhu ava ve li momudingonoko woye, nyasha fikama hela, nyasha efa, efimbo ola pwa po, ninga elunduluko, dja mo monghalo oyo youkwaita oyo, ndee to i monghalo yoshikulunhu, onghalo yengungumano, onghalo tai fimanekifa edina laTate Kalunga. Membo lOvakorinto votete kapiteli etimulongo ovelishe onimilongo nhatu naimwe ya, ya B, ondjovo otai tu lombwele tai ti, Keshe tuu eshi tamu shi ningi, ashishe shi ningeni okufimanekifa Tate Kalunga. Amen. Omushangwa oo otau tu ulikile kutya Tate Kalunga okwa hala tu longe eshi she mu wapalela, a hala tu longe eshi sha yuka, shi li moukalipo waye, tashi fimanekifa edina laye. Nyasha mukwetu, fyee naave, natu pukulule omapuko aeshe aa e li meenghalamwenyo detu, ndee hatu ningi ovanhu vawa, ovanyasha ve na elandulafano, tu kale ovanyasha ve na ombili, ovanyasha ve na elongelokumwe, ovanyasha vawa, shaashi Tate Kalunga okwa hala ashike tu ehene popepi naye, ndee hatu hokolola mo omatimba etu, ndee hatu indile efilonghenda koshipala shaTate Kalunga, ndee hatu kala tu na ombili. Paife ngaho hatu ka ya kokaimbilo, ndee hatu aluka nale konima yokafimbo. Nyasha nomupwilikini tu landula. Iyalo nyasha okwali twa pwilikina kokaimbilo oko taka ti ombili yOmwene. Sho osho iku lombwele kutya mukwetu ove hokolola mo ike omatimba oye, tate Kalunga ote ku file onghenda, ndee ove te ku pe ike ombili, ndee to kala ike una ombili yaJesus. Ondati otuli mopologalama Onyasha nefimbo lopaife koRadio Channel 7 Oshiwambo, omo tuna oshipalanyole tashi ti Nyasha omudo 2022 nau kale omudo wokutonda oulunde. Apa nandi ku lombwele ile nandi ku twe omukumo nyasha kutya ngungumana paife ngaha ndee to tula oinima peenhele fimbo ino konghola omavela. Diladila nawa, likonaakona nawa ove u tale kutya oshike shi inda monghalamwenyo yoye tashi imbi uye komesho ove u dule okushiilikanena noku shi fiya momudo 2021. Ino efa uye modula ipe wa kuminina oulunde. Ino pitika uye modula 2022 wa humbata omitengi ito di dulu, omitengi odo domido nokuli da pita. Ino itavela uye momudo mupe u na eenghone, u na ehandu, u na eenhamanana. Nongeenge pamwe nyashi u na ou wa ningafana naye nai, kufa ongodi paife ngaha. Inaku toka natango, nena ovanhu itava kofa diva, ova teelela odula ipe. Manga nee va teelela odula ipe, omunyasha dilaadila kutya mbela momukokomoko wodula ei yo-2021 onda kala ndi na oupyakadi nalyelye? Ondi na oshikumungu shashike tashi imbi ekwatafano lange pokati kange nomunhu watate Kalunga e li penya? Kufa ongodi paife ngaha, Dengela kaume koye, dengela mumwanyoko oo, opo mu paafane ombili. Dengela kaume ile okahewa koye oo, opo mu diminafane po. Mukwetu laaluluka kowii aushe, ndee to kala wa yela. Membo lomupolofeti Jeremia ekapiteli etinovelise oyo tete ondjovo otai ti, Israel ngeenge to aluka, Omwene ta ti, aluka u uye kwaame. Nongeenge to kombo po oixuna yoye koshipala shange, opo nee ito pumbwa vali okweelaela. Amen. Nyasha nomupwilikini apa ondjovo otai tu kumaida, tai tu tu omukumo kutya shimha ngoo nde hatu efa oulunde wetu, ngeenge otwa fiye po onghalo keshe ii twa kala muyo, ohatu kala nawa. Nyasha ngeenge owa efa oluhondelo olo u li mulo, ito ka mona vali oixuna. Ngeenge owa efa oukolwe oo to mwenya muwo, ito ka elaela vali. Ngeenge ove owa tokola okulongela Kalunga momudo 2022, aishe otai ka enda nawa kwoove. Mukwetu fikama paife, kufa etokolo li li mondjila. Lombwela ohondamati oyo kutya ove momudo 2022 ito i vali moluhondelo. Lombwela ohondakadona oyo to chatinga nayo paife oyo tamu itumine nayo eemessage paife oyo mwa hala mu ka shakene, to ti kutya modula ei twa finda ei, odula ei ipe yomongula ei, ame itandi hondele vali, onda hala okulongela Tate Kalunga. Nongeenge nee owe shi ningi osho nyasha, okudja opo oto ka mona omalunduluko mahapu omalunduluko mawa monghalamwenyo yoye. Shi kendabala ashike u tale u mone noinima eshi tai wapala ne. Shaashi shimwe ike wa tambula Jesus momutima woye, Jesus oha wapeke oinima nde ku lombwela. Shimwe ike nde to mu tambula ngaha iku lombwele kutya ove oto kala wa wapala. Nyasha tokola ike lumwe aluke, lombwela ike oo te ku dengele ongodi paife oo a hala mu ka tokolele omudo kobaa yonhumba ile yongadi. Mu lombwela ike to ti, Ame oukolwe wange wani owa xulila modula ei yo-2021. Nyasha nyamukula ike oo te ku tumine etumwalaka kongodi yoye paife ike eshi oo ta ti, Ame ohandi ku pitula paife ngaha nohauto, tuye tu ka dengeleni omavela kobulaye i li peni peni. Nyasha to ti, Ame onghalo yokumakita, onghalo yeenhingo, onde i xulifa po nena paife ngaha, momudo 2021. Lombwela oikono we li puvo opo to ti omudo mupe wo-2022 itandi ende vali monghalo youkwaito, itandi ende vali monghalo youmbwada, itandi ende vali monghalo youmbudi, itandi ende vali monghalo yolwaambo, Itandi ende vali monghalo youpote, okudja nena ali paife ngaha, eshi ngoo twa finda modula ei ngoo ei hatu denge omavela pomulongo nambali ei, ame onda ninga omushitwa waTate Kalunga, omushitwa mupe. To mu lombwele to ti ame eshi ndi li ngaha, paife ngaha, omudo mupe ou, ohandi u tokolele ashike meumbo. Ile ohandi ke u tokolela ashike kongeleka ndi ka kale koshipala shaTate Kalunga, handi mu pandula eshi a pitifa nge mefimbo lidjuu la li li na neekolona, ndee fiyo opapa ame ondi na omwenyo. Lombwela eke kaume koye ou ile okahewa koye oo to ti, Ame eewani, ngeenge owa mono nge ngoo meeninga odula ei yo-2022, aaye o. Shapo ku wete ko nawa. Ngeenge owa mono nge ngoo mobaa mo-2022, aaye, shapo omesho oye otae ku limbikile. Osho ngaha nyasha onde ku lombwela kutya otu li moprograma Onyasha nefimbo lopaife okudilila koRadio Channel 7 Oshiwambo. Onde ku lombwela yo kutya otu li yo live on Facebook. Channel 7 Oshiwambo on Facebook otu li live. Mukwetu lombwela omunhu paife ngaha, ino teelela mongula, shaashi mongula odula ipe nale. Ino teelela oulunde oo uye kuovene. Satana ke na fiku e ku liteeke, shapo ove mwene to mu liteeka. Oulunde ove ike mwene u na oku i kanyatulula. Ngeenge owa teelela vati numba ile ngadi e li peni oye ku idilululife, nyasha to mane po efimbo nena. Nyasha wokaadona u li moshooteka. Ndee oho kala to ti kushi kutya oto di mo ngahelipi. Kaadona fikama. Dja mo shooteka. Apa ngoo wa pitila eshi wa ya mo, opo ngoo u pitila eshi to di mo. Eshi wa ya mo ku pulile nande omayele kunumba ile kungadi kutya ame onda hala ndi ka otekwe vakwe. Aaye, owa ya ashike, ndee paife owa hala vati omayele okudja mo. Dja mo ashike ove mwene, ngaashi ngoo wa ile mo ove mwene. Kaadona to ti ngeenge owa fiye po oshooteka oto ka fya ondjala. Fimbo ino ya moshooteka okwa li ho li peni? Dja mo, kali shi elipopilo olo. Tashi dulika eshi u li opo, Kalunga te ku ifana, Kalunga te ku kongo u ke mu longele, ndee ove kongeleka iho i ko. Vati owa fya ounye. shaashi owa otekwa. Vati owe lifya ounye, shaashi ove ou li moulunde. Kaadona fikama, to ifanwa kuJesus, ila u ka longele Omwene, to ifana. Otwa teelela okaimbilo nokuli oko take nake ku twe omukumo kutya Jesus ote ku ifana nena. Fikama, ila endelela. Iyalo. Iyalo. Ai, okaimbilo osho kali ngaho. Tate vataleni halweendo. Tati to ifanwa kuJesus. Fiya po oumbudi, taku ti fiya po oupote. Fiya po okulya ovanhu, taku ti dja mo mokulya ovanhu, dja mo menyanekelo opo uye opo to i keendudu, dja mo. Efimbo ola pwa po, efimbo eli li li po paife olokulongela Tate Kalunga. Haye osho ngaho nyasha, onde ku lombwela kutya opolohalama yonyasha nefimbo lopaife, oshipalanyolo osho tashi ti kutya pamwe oho kala opo to ya po nande oporadio, Oshipalanyole shetu nena otashi ti Nyasha omudo 2022 noukalomudo wokutonda oulunde. Ohatu twikile noprograma yetu Nyasha to ifanwa kuJesus uye u ke mu longele. Nde ku lombwela kutya dja mo moluhondelo omo, Jesus ote ku ifana okwe ku teelela u ke mu longele. Omudo 2021 Lekela oulunde paife ngaha, ku na ashike eevili dishona. Ndele momudo 2022, to kala omulongeli Kalunga, ye poluhondelo, u kale wa yela. Membo lOvatessaloniki votete kapiteli etine ovelishe onhinhatu, ondjovo otai ti, Osheshi ehalo laKalunga oleli, eliyapulo leni mu yepe oluhaelo. Amen. Ye umwe shimba ota ti nee ndi dje moluhondelo ndi ka longele Kalunga vali. Ovanhu itava popi nge vo ve shi kutya onda li moluhondelo. Ame apa ohandi ti, efa ovanhu va popye. Ove li metumo laxe yavo Satana. Sho osho u wete kutya ohava kendabala okukonga omahokololo apa naapenya ve ku monene ngoo ngeno owii. Sho osho u wete kutya ohava dulu oku ku shonga nomahokololo a pita, omahokololo a kwa li. Ngeenge ove oho popi omahokololo to popile ovanhu vaTate Kalunga mowii, ndee oto ti nhumba ile ongadi okwa li, kwa li a hondele, aye okwa li ha kolwa, aye okwa li okwa li ngoo a pota. Ame ku lombwele kutya ave ngeenge u li momahokololo a kwa li, ove omona waSatana. Naave nee u ho pwiikine omahokololo a kwa li, naave omona womilaulu. Shaashi fye mevengeli, fye ihatu longo nakwali. Jesus naye iha longo nakwali. Ngeenge we ya muye, ohe ku tambula, ndee tamu i naye, mwa finda komesho, ndee hakonima. Ove mukwetu nee womahokololo akwali, lidilulula nee paife, dja mo nee monhata yaxo Satana amo, to file mo nena. Membo lEvaengeli paJohannes kapiteli etihetatu ovelishe 44, ondjovo otai ti, Ndele ngeenge omunaxo yeni Satana, ondjovo otai ti, ndele nye omunaxo yeni Satana, ndele owaalu waxo yeni mwa hala okuwanifa. Ye omudipai nghee a dja, ina kala moshili, osheshi muye kamu na shili, eshi ta tongo oipupulu, ota tongo eshi shaye mwene, shaashi ye omunaipupulu naxe yayo. Amen. Sha yela kutya mboli, ngeenge ove oho popyaapopya ngoo iinima oyo ya kwali oyo, iinima ngoo imwe nokuli iipupulu, ove ngaho omona waSatana, shaashi otaku ti mboli Satana nokuli oye ngoo xe yiipupulu. Shaashi efimbo limwe ngeenge oto popi iinima ya kwali, naave oto ka monika ngoo ombudi. Shaashi nena ngeenge owa hangele ombudi tai vake ndee to ka ifana ovanhu ve uye ve i tale ndee mboli inave i hanga po, oove ngoo to ka monika ombudi shaashi winya ina hangika po. Nena ngeenge nove oto longo nomahokololo a kwa li, ndee ovanhu kave wete oukwatya ou to pupile omunhu oo kave u wete mo vali muye, nena oove ngoo to ka monika ombudi. Hano osho nee ngaha kutya kaadona wa hala kudja moluhondelo, dja mo ashike, owa manguluka kahewa kange, dja mo, ino tala konima. Shaashi nomati oo ngoo u li nayo, eshi ngoo nee ta ka tya, eh, kaadona oo okwa liwa ngoo. Ove wa ya nale, wa ilikana nale, wa diminwa po nale, to longele Tate Kalunga koye, omanga ye ta dedouka e li monhata youlunde. Ye osho nee u wete te ku popile mowii, shaashi okwa kumwa, ye vali okwa nyemata, ye vali okwa fya ohoni, shaashi paife nye ihamu tondokele vali pamwe naye, nye paife ihamu yoo vali momeya oulunde, omeya oo a faafana kwa li hamu yoo naye. Paife okwa twa nee nondubo. Sho osho u wete nokuli nomembo laPetrus wotete kapiteli etinoveli shonine, ondjovo tai ti kutya osho otashi va kumwifa eshi ihamu tondokele vali mumwe navo monhata youmbwada, ndelenee ohava sheke. Otava shekele shike? Otava sheke shaashi Paife ove iho tondokele vali mumwe navo. Paife ove uda nai. Paife owe va fiya moulunde. Ove ino tila, elidilululo ponhele yoye. Lidilulula nena u ka mone exupifo olo li li oshinima shopaumwene. Ku na fiku u xupifwe ponhele yamukweni, ofimbo ngoo ove ino shi lilongela. Onghee hano omunyasha mukwetu, odula yo2022 nai kale odula yelunduluko kwoove, nai kale odula yelunduluko kwaame. Natu pandule efilonghenda laTate Kalunga eshi e tu pa efilonghenda li fike apa, e tu pitifa mo moupyakadi. Odula yo2021, odula kwa li ina omaupyakadi, kwa li ina oikumungu ihapu, kwa li ina neekorona, ndele Tate Kalunga ave fiyo onena okwe ku fila onghenda. Tate Kalunga ave fiyo onena okwe ku pitifa mo, okwe ku pitifa mo modula ya tya ngaho molwefilonghenda ashike laye. Itashi ti kutya ngeno eshi twa fika apa, ile ngeno e tu pitifa momaupyakadi efike opo, e tu pitifa meefina adishe omo, ngeno osheshi twa longa ouwa. Nde ku lombwela kutya hasheshi twa longa ouwa mumwameme, hasheshi twa longa ouwa mumwatate, ndele okefilonghenda laTate Kalunga. Ndele efilonghenda nee laTate Kalunga eshi li li kombada yoye, Kendabala nee u longe po sha shimwe shiwa tashi dulu okuhafifa Tate Kalunga, opo ngoo nefilonghenda laye li, li, li twikile noku ku shikula, shaashi Tate Kalunga naye oha nyemata, omunhu efilonghenda laye oli li kombada yonghalamwenyo yoye, ndee ove ouli ashike to mwenya ashike moulunde. Ove ouli ashike to alangata monata. Ouli ashike opo to ti, Aaye, omatimba nande naa tilyane a fa ohonde. Onda ti kutya ovelishe oyo vaholike ohandi kelele ovanhu vahapu. Nande haame ndi shanga shaashi kutya omatimba nande naa tilyane a fa ohonde. Osho kashi shi shomunhu keshe, ndee osho shaau u shi kutya owa longa oulunde, ndee owa tokola oku u fiya po, ndee to ilikana kuKalunga, ndee to shikula Kalunga, opo nee omatimba oye otaa dimwa po nande a kale a tilyana a fa ohonde. Maala ngeenge ove oto dedeuka, nena owa penduka moluhondelo, ndee paife owa ilikana to ti nande naa tilyane a fa ohonde, ndee eshi u li opo natango onguloshi owa yuka moluhondelo, ndee mongula natango naa tilyane a fa ohonde, aaye, mumwatate, Mumwameme, ovelishe oyo kai shi yoye. Ngeenge ove oto yowo monata youlunde, nande ovelishe oyo owe i efa, nande owa kala ho i nuka po, kai shi yoye nandenande. Ovelishe oyo oi na ava ve i nuninwa, ava tava dulika kehalo laTate Kalunga. Sho osho ndi wete kutya Ovanhu ohatu xupu ashike meevelishe hatu hoolola mo ashike ei ina oshilonga kushe, twa fa tu wete ina oshilonga ndee eevelishe adishe odi na oshilonga, ndee efimbo limwe ohatu i longifa twa fa tu wete ngeno oyetu, ndee kaishi nande yetu shaashi fye itatu wanifa po osho ya popya. Iyalo, haye omumwatate Evangeliste Kamangilyo ta ti kandi na sha ndi shi ku pe. Ondi na ike ehambelelo. Ndee osho shili katu na sha tu pe Tate Kalunga, vakwetu Tate Kalunga e tu longele ouwa. Ngaashi naana mepisalomo mwinya taku ti Omwene, ondi ku pe shike omolwouwa u ningila nge? Taku ti omwenyo wange hambelela Omwene, mepisalomo 103 mwinya ovelishe onivali, omwenyo wange hambelela Omwene omolwouwa e u ku ningila. Onghee kutya osho ngaho ovapwilikini, oprograma yetu oka pexulilo elela apa, natu pandule ike Tate Kalunga omolwefilonghenda laye eshi a kala pamwe nashe. Ongaashi otu na ngeenge otwa tale mOvakorinto vativali ekapiteli etimuwoi ovelishe onimulongo noninhano, ovelishe oyo natu hambelele nayo Tate Kalunga eshi e tu endifa momukokomoko wodula, Ombibeli tai ti, Kalunga na pandulilwe oshali yaye iheshi kutumbulwa. Amen. Aakorinto ativali ekapiteli etimugoi ovelishe onimulongo noninhano, Ombibeli tai ti Kalunga na pandulilwe oshali yaye iheshi kutumbulwa. Amen. Natu yeni koshipala shaye nokupandula. Tangi Tate yetu ou u li meulu omolwefilonghenda loye. olo le tu popila momudo 2021. Tate, ohatu ku pandula nohatu ku hambelele omolwohole yoye. Ohatu indile odula yomudo 2022 i kale odula yelandulafano, odula yelunduluko movashitwa voye Tate, odula yelidilululo, odula yombili, odula yohole, odula youkolele. Tate tu kwafa u tu lokifile odula momudo 2022, odula ya yeleka, odula ihe na shikungulu yo kei shi luteni, ndee odula ye tu yeleka, tu pa osho she tu wapalela Tate Kalunga ketu, opo tu dule okumona eendja da wana. Tate odula yomudo 2022 nei kale odula yeitavelo la pama mufye, efilonghenda laTate Kalunga nali tu popile, opo tu dule okukala tu li melongelokalunga lashili, ndee haku liningifa. Odula ei twa uka ei Tate Kalunga ketu, nei kale odula yepuniko, odula yoshikungulu shomayambeko, ngaashi we shi tu lombwela Tate Kalunga ketu membo ngaashi we shi tu lombwela Tate Kalunga ketu membo laDeuteronomi 15 ovelishe onine, Tate Kalunga ketu eshi wa ti kutya mokati keni itamu kala nande ohepele, osheshi Omwene ote mu nangeke noupuna. Omwene Kalunga ketu odula yo2022 nei kale odula ya punapala komushitwa waTate Kalunga keshe ta dulika kwoove, nei kale odula yeduliko Tate Kalunga ketu, Tate womeulu, ohatu teula po oshilwifo keshe tashi hambulilwa okulwifa eenghalamwenyo detu modula ei twa finda, ile sha hambulwa nale komutondi ku tu lwifa momudo 2022. Nashi teke medina laJesus, paEsaya 54 yovelishe onimulongo noniheyali. Tate Kalunga, odula ipe ei twa finda ei, Tate Kalunga ketu, Omwene tu kalela noshisho, Ohamba yeehamba tu tuvikila koshi yohonde yaJesus Kristus nokoshi yeke laye li neenghono, Tate Kalunga kefilonghenda loye. Omwene, ohatu ilikana ngaashi Omwene wetu e tu longa. Tate yetu meulu, edina loye nali yapulwe, Ouhamba woye nau uye, ehalo loye nali longwe kombada yedu ngaashi hali longwa meulu. Omungome wetu womafiku aeshe tu pa yo nena. Tu kufila po omatimba etu ngaashi hatu a kufile po ovanamatimba nafye. Ino tu twala momayeleko ndele tu xupifa mowii, osheshi ouhamba owoye, neenghono odoye, nefimano oloye, alushe fiyo alushe. Amen. Omunyasha opologalama yetu osho ya li ngaho okutya ike pexulilo elela panyasha kala ho kufa mo sha mwaashi tashi tongwa kala ho kufa mo sha ondati kutya keshe omulongindjovo teya ko ile omufita ile omuyapostoli wonhumba ino kala ike keshe melongo oto dimo ike nola ndee kala ngoo ho kufa mo sha osho tashi dulu okutunga onghalamwenyo yoye. Apa ohandi pandula ashike ovanyasha noshoyo ovapwilikini voRadio Channel 7, nandi mu pandule eshi mwa endela pamwe nashe momukokomoko womudo 2021, mwa endela pamwe neepologalama detu. Ohatu mu pandula unene, ohatu mu halele eenghono nomomudo tau ya mu twikile nokupwilikina omalongo e na sha neendjovo daTate Kalunga. Ohandi mu halele odula ipe i na elao noya yambekwa omudo mupe ou toukau tate Kalunga netu kwatele komesho ombili yaye oyo naikale omuwiliki wetu keshe apa hatu ende. Onghee hano omunyasha nomupwilikini wange ohandi ti ashike odula ipe nai ku yambekelwe. Tate Kalunga kaIsraeli ne ku popile, ye ne ku wilike mwaaishe. Apa ohandi yandje ashike ongodi yange nohatu ka ya kokeimbilo opolohalama yetu opo ya xulila apa. Ongodi yange 081 27 46 890. Ongodi yaOlivia Mukongo ou ta popi apa 081 27 46 8 90. Ohatu pandula unene Tate Kalunga. Ohatu ka tulilwa ko keimbilo kenya taka ti Jesus oye ehafo letu, Jesus oye ombili yetu. Jesus ame ndika hole shaashi ohaka ti Jesus is my joy. He is my happiness. Ndee osho shili oye ehekeleko letu, ye oye omukwafi wetu. Ava momukokomoko wodula omo twa shakeneka omatumwalaka omaluhodi, twa fiwa po kovakwanedimo nokookaume ketu, Jesus oye ehekeleko letu, onghee kutya inashi tu teyeni omukumo, ndee natu twikileni, natu kaleni tu na eenghono modula ei twa finda, natu tuleni Jesus oye a kale wotete meenghalamwenyo detu, shaashi oye ike ehafo letu, shaashi oye ike ombili yetu. Ombili nei kale naave. Shalom.